Para el uso de la lavadora, encendemos con este botón rojo. Luego, utilizamos el nivel de carga deseada, de acuerdo a la cantidad de ropa. Luego, presionamos el tipo de suciedad que puede haber. Y por último, los tipos de enjuague. Colocamos el detergente en este compartimento y luego presionamos el botón de inicio, el botón azul. Para después tender la ropa tenemos ese tendal retráctil y se arma en el balcón del departamento.